Buyo amot ecche jokon loge ton pat sinir ami. Men goni. Iye do ibeni bekkan men goni ai. Ei sufficient peye. Ibeni olode buro ejo oi no tangore ekdom huji huji loji loji sanye babotte men goni ai de. Iye buyo bamso. Sigon sigon nei ai de. Men goni loge sinir ai de. Sagor ai men goni iyot. Men goni olode ek dagi honne men je daru dokken ai de. Changma une do ecche pora pijera udile men goni lep donne ai men goni pada. Hintu olode ek dagi hodonne sunnonge men goni hele bile mane brain sharp oi nai hindokke obo hobare sanne ai thik thik hana ai men goni. Ami do Changma une ekdom mon di hei, hajayo hei, loge raniyo hei ai ami men goni. Men goni ikkunu sufficient pelong ai de. Ekdom buyo pare pare ai. Sini nei ar. Nei aro? Na hebong aro? Indi agede. Te mobile nebo Chandra Ketu Chakma. Chandra Ketu loi elong ami buyo bamot ai de. Tar ekko Facebook profile page age, Facebook page age. Se Facebook page-o hintu sittur ejo dangor noi ai de. Parile ekka support goccho tareyo. Ei. Ta video bot olode jar jongolot jai. Ecche nanakkan mukbango video, hana video, ba ecche jaror adventure sini goda degai di ai ta page-ot. Thik se interesting ta page-o. Mui ole thik se mon di sang ai de video gun. Tar ei iye banana. Iyeni ekdom bijol bijol loge hama ai de. Bedokke ole budum guri ajar ebo. Balok gulon olo ei dhoronor vlog no banangotte. Ba ei dhoronor video no banangotte ecche abada guri buyo ba melung jogon. Loge video yo ekko banai para memory thoi para hongotte. Ei buyo bammo olode amar Binimasoro adamot begottun dol ar dangor. Ibe olode bego, ui je Binimasoro deba age, debar bego uguro thumanai. Bohut bojor dhurinei ibeni sajik gotton ba develop gotton ai de. Sante ittur porjonto ajkal oye. Dol degor, o, dol pore bole dokken oye so. Thik se dol oye ai danani. Te iye buyo pare pare hensumi hintu sedok boli no pare ai de sagor. Ton pat lageyon pellon hintu sedok boli no pare ai. Te jai hok, video bo juni gom pele, video bo juni gom pode somar bo dite patte bekkunore hojoli ejette dol dol video gunot pattur pattur.